Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Министр Кристина Озгани Урыстәыла афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчаки реиԥылара. Акоронавирус ҿкы аштамм омикрон адунеи аҿы аларҵәара ӷәӷәа амоуп, иара асимптомқәа ауаҩы иҿы ахы шаанарԥшуа атәы аҳақьымцәа иаҳзеиҭарҳәоит. Арахә ааӡараҿы иҟоу аҭагылазаашьеи аҳәынҭқарра араҟа иҟанаҵо адгылареи, аџьармыкьаҿы ахш лыцқәа ицҳау арыхәқәеи ҭырҵаан ҳкорреспондентцәа. Аԥыза-министр Александр Анқәаби Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи реиԥылараҿы ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы ақалақьтә координациатә штаб аилатәараҿы излацәажәоз атәы иазааҭгылеит. Беслан Ешба иҳәеит, агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз адҵала ауааԥсыра акоронавирус рцәа ишалоу ашьақәыргыларазы атестқәа ргараан аԥсахрақәа шаларгалаз. Ақалақь ахада иазгәеиҭеит алабораториақәа русура ишацҵоу. Беслан Ешба Александр Анқәаб изеиҭеиҳәеит акоординациатә штаб аилатәараҿы ақалақьтә хәыҷбаҳчақәа ари амчыбжь азы русура аанкылара ахәҭаны ишырыԥхьаӡаз. Аԥыза-министр ақалақь ахадара аҭагылазаашьа ахылаԥшра арҭарц рыдиҵеит, анаҩс изыхәҭоу аусқәа рымҩаԥгаразы. Заанкылара уадаҩу акоронавирус ҿкы аштамм омикрон адунеи аҿы аларҵәара ӷәӷәа амоуп. Иара ҳтәылаҿгьы ирласны амҽхак арҭбаауеит. Омикрон асимптомқәа, уи ауаҩы иҿы ахы шаанарԥшуеи ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ааскьа ицәырҵыз акоронавирустә ҿкы ахкы омикрон дельта аасҭа 70-нтә рыла еиҳа ирласны аларҵәара ҷыдарас иамоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара абна амцакра иаҿдырԥшуеит, аӡә иҟынтәи даҽаӡә иахь ирласны ииасуеит азы. Омикрон асимптомқәа иреиуоуп ахыхь, ахәда ахьаа, амца ашоура, аԥынҵа аихачра, амч акаԥсара, аха ари аштамм ахгара еиҳа имариоуп. Симптомс омикрон аштамм иамоу егьырҭ аштаммқәа иреиԥшуп, аха еиҳа ирмарианы, ачымазцәа бжеиҳан еиҳа ирмарианы ирхыргоит, ауаа ршоура мышкы-ҩымш ихалоит, рхы ахьаа цәырҵуеит, рыхәда рыхьуеит, рԥынҵа ҟьаауеит, рыбӷа рыхьуеит. Аҳақьымцәа изларыԥхьаӡо ала, омикрон штамм илбааӡом арыԥҳақәа рахь, аӡәык-ҩыџьак рыда, уи еиҳарак еимҳәоит, рыхәда рыхьуеит, убас ауп ишиасуа. Аха ачымазцәа згәабзиара уаанӡагьы уашәшәыраз рзыҳәан ирԥырхагахар ҟалоит. Ковид 19 омикрон рыхьыр ауеит дельта захьӡу аштамм зхызгахьоу ауааԥсырагьы. Убри аҟнытә ковид хкык схызгахьеит, даҽак сыхьӡом ҳәа ауаҩы игәы ирҭынчыр ҟалаӡом, рҳәоит аҳақьымцәа. Дельта штамм зхызгазгьы ачымазцәа омикрон аштамм ачымазара рызнарҵысыр ҟалоит, аха урҭ иаҳа имарианы ирхыргоит, избанзар, дара ргәабзиара зыхьчо ахәҭаҷқәа рымоуп, антитела захьӡу. Ҳара дҳамоуп ачымазаҩ, дельта штамм ахҟьаны ачымазара ӷәӷәа зхызгаз, ҩымз рышьҭахь дычмазаҩхеит даҽазны, акоронавирустә инфекциа асимптомқәа лызцәырҵит, омикрон штамм иахҟьаны, аха лара лгәабзиара уашәшәыраӡам, илхылгоит, лԥынҵа ҟьаауеит, мышкы лшоура халеит, уаҳа ахьаа ҳәа акгьы лымаӡам. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы зыхьуа рацәаҩызаргьы, ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩхеит ҳәа узҳәаӡом. Избан акәзар, ковид 19 имариоу аформала изхызго зегьы аҩны ахәышәтәра иахысуеит. Омикрон ахаҭа акәзар, макьана аҵыхәтәанынӡа иҭҵааӡам. Омикрон штамм шаҟа аамҭа иалоузеи ауаҩы ицәа ҳәа азҵаара аҭак иаҳзыҟаҵаӡом, избанзар, макьана аҭҵаара иаҿуп. Абжеиҳан аҳақьымцәа ргәы иаанагоит, мчыбжьык ма жәамш рыла ауаҩы ицәа иалҵуеит ҳәа ари авирус. Аха уи макьана аҭҵаара иаҭахуп. Убри аҟынтә, макьана уаанӡа иҳамаз апротоколқәа ҳрықәныҟәароуп, 14 мшы зегьы иреиҵоу, 21 мшы зегьы иреиҳау ауаҩы аизолиациа дыҟазароуп, егьырҭ ауаажәлар идимыркырц ари ачымазара. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, алаҵа ҟазҵахьоу ауаҩы акоронавирустә ҿкы ахкы омикрон ихьыргьы имарианы ихигоит. Ахәышәтәырҭаҿы амедицинатә цхыраара иҭаххаӡом. Омикрон ахымҩаԥгашьала егьырҭ аштаммқәа излареиԥшым ыҟоуп. Омикрон штамм иаҳа ирыҿкуп ахәыҷқәа, аӡыхқәа, уи адагьы 60 шықәса ихыҵхьоу ауаа. Уи иаҳа ирласны ичмазаҩхоит. Ԥасатәи аштаммқәа иҳамаз раҵкыс ахәыҷқәа рзыҳәан иаҳа иуашәшәыроуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ачымазара аҿкы ауааԥсыра рцәа иаламларц азы асабрадақәа ныҟәгалатәуп, асоциалтә дистанциа рыбжьазароуп, лассы-лассы анапыӡәӡәареи, мамзаргьы антисептикала рыцқьареи хадоуп, алаҵа ҟаҵара акәзар, ихымԥадатәиуп ҳәа абжьгарақәа ҟарҵоит аҳақьымцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәон Гәдоуҭа араион ахадараҿы имҩаԥысыз аизараҿы. Уи иалахәын араион ақыҭақәа рхадацәа зегьы. Гәдоуҭа араион асанитартә ҳақьым хада Инга Ҷынԥҳа акоронавирус чымазара инамаданы араион аҿы аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа азгәалҭеит. Ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара ирласны иацлоит, урҭ рыбжьара амедицинатә усзуҩцәа рацәаҩуп, лҳәеит лара. Инга Ҷынԥҳа араион иқәынхо ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟалҵеит, излауала, ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҽацәырыхьчаларц. Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба ақыҭақәа рхадацәа злахәыз аизараҿы ирылеиҳәеит агәҽанызаара аадырԥшларц, иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәаргаларц. Иара иазгәеиҭеит алаҵа аҟаҵара хымԥадатәины ишиԥхьаӡо. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ ақыҭақәа рхадацәа алаҵа аҟаҵаразы ауааԥсыра аинформациа рыҭара рнапы ианиҵеит. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Москва имҩаԥысит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани Урыстәыла афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчаки реиԥылара. Аԥсны аекономика аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, аиԥылараҿы ирзааҭгылеит афымцанхамҩа иадҳәалоу азҵаарақәа. Иара убас иалацәажәеит Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаашьҭу афымцамчи 2022 шықәса рзы Аҟәа иқәыргылахо инырхуа афымцамч узырбо амаругақәеи ирыдҳәалоу апрограммақәа. Аиԥылараҿ иазааҭгылан иара убасгьы аенергетикатә инфраструктура арҿыцра апрограмма. Уаҟа иазгәаҭоуп зҭагылазаашьа уадаҩу аобиектқәа реиҭашьақәыргылара. Аҟәа ашотландцәа рымҩаду аҿы абылра ҟалеит. 14 сааҭи 56 минуҭи рзы амцакра ахьыҟалаз аҭыԥ ахь идәықәҵан Аҟәа ақалақь амцарцәаратә гәыԥқәа ҩбеи аиқәырхаҩцәеи. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, амца зкыз ауада аҟынтә далыргеит згәабзиара уашәшәыраз, зықәрахь инеихьаз ахаҵа. Иара ареспубликатә хәышәтәырҭахь днагоуп. Амцарцәаҩцәа ирылшеит абылра аанкылара. Урыстәыла атуризм ахада Зарина Дагузова, Аԥсны атуризм аминистр Ҭемраз Хышба Урыстәылатәи атуристцәа финанстә цхыраара ахьырзыҟарҵаз азы иҭабуп ҳәа иалҳәеит. Ахҭыс ҟалеит Пицунда аԥсшьарҭа ҩны Самшитовая роща. Уаҟа зыԥсы зшьоз атуристцәа ҩыџьа ааха рыҭан. Иҳаҩсыз амчыбжь азы атуристцәа Аԥсны аиҳабыра цхыраарак аҳасабала 2 миллионк мааҭ аԥара рзыршәеит. Иҳаҩсыз ашықәс абҵарамзазы Зарина Дагузовеи Ҭемураз Хышбеи Москва имҩаԥысыз реиԥылараҿы Аԥсны зыԥсы зшьо атуристцәа ршәарҭадара азҵаарақәа ирылацәажәеит. Убасҟан Дагузова аҳәара ҟалҵеит хаҭала Пицундатәи ахҭыс хылаԥшра аиҭарц аминистр. Ҭемураз Хышба иҳәеит атәыла ахадара ари ахҭыс ҷыдала ахылаԥшра шарҭо, убасҟангьы иазгәеиҭеит урҭ афинанстә цхыраара шырзыҟаҵахо. Иҳаҩсыз ашықәсазы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иалыркааз апроектқәа рахьтә 17 арахә ааӡара ирызкын. Анхацәа аҳәынҭқарра аҟынтәи афинанстә цхыраара рыҭан. Ҳтәылаҿы асовет аамҭазы арахә ахьырааӡоз афермақәа ыҟан, аха ҳаамҭазы уи ахырхарҭаҿы зҽызыԥсахыз маҷым. Арахә ааӡараҿы иҟоу аҭагылазаашьеи аҳәынҭқарра араҟа иҟанаҵо адгылареи аџьармыкьаҿы ахш лыцқәа ицҳауа рыхәқәеи ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиаразы абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 100 миллионк мааҭ аԥара. Анхаҩцәа ирыдыргалон рхатә проектқәа: арахә рааӡара, аҵиаақәа реиҭаҳара, аԥсыӡ нхамҩа анападкылара уҳәа ирацәаны апроектқәа. Урҭ рахьтә 17 проект арахә рааӡара иазкын. Урҭ зегьы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра адгылара анаҭеит. Аминистр афермақәа рзы арахә рааӡаразы имоуп абас еиԥш агәаанагара. Зынӡак 35 инеиҳаны апроектқәа иҳадыргалаз ауаа аҟынтәи 17 проект ҳара ацхыраара раҳҭеит, ираҳҭеит убри аганахьала арахә ирҭахыз аахәара, анаҩсан арахә аҩны, уи са сызҿу ара еилышәкаарц сҭахуп, аферма дуқәа аԥҵара иатәӡам. Ара, нас, ҳазлацәажәоз уажәы ааигәа имҩаԥысуа телехәаԥшрала, нас, уа излацәажәоз, наукатә ҭҵаара усзуҩцәа излацәажәоз аферма дуқәа, урҭ маҷк ауадаҩрақәа ацуп раԥҵара. Ибзианы иаҳгәалашәоит, асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, аколхоз беиақәа анаҟаз, аԥара змаз, аарыхра змаз, убарҭ рҿы иаԥҵан афермақәа. Избанзар, аферма ахаҭа аекономика хәыҷык ицәгьан, ауадаҩ-уадаҩын иара иақәнаго афатә ааӡарҭа адгьылқәа ахьаҟамыз, атехникала иахьеибыҭамыз егьыс, убри аҟынтәи абри аколхозқәа дара ацхыраара, дотациа ҳасабала афермақәа дара рколхозқәа аҟны иҟан. Аԥсуа телехәаԥшрала ицоз адырраҭара «Аԥсуаа рымҩала» далахәын аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валери Кәарҷиа. Иара игәаанагарала, аферма дуқәа ҳтәылаҿы раартра алыҵшәа аанашьҭуеит ҳәа азиԥхьаӡоит. Ақыҭанхамҩа арҿиараҿы арахә ааӡареи аҵиаа ааӡареи еивагыланы ирҿиатәуп. Арахә ааӡара усҟан аминистр, ақыҭанхамҩа аминистр Циба-иԥа Чапуа ус иҳәеит, арахә ааӡара Аԥсны, уи уара ушалацәажәо, са сшалацәажәо еиԥш, уи ҟалашьа амаӡам иҳәеит, ажәытәан иҳамаз акомплексқәа уажәы иаҳзыҟаҵаӡом. Избан акәзар, иҳәеит, иахьа ҳазҳархароуп анхацәа ирымоу арахә иара раалҵаара ус азнеишьа сара зынӡа сақәшаҳаҭӡам. Аминистр иҳәеит, 2009 шықәса рзы ишазгәаҭаз Урыстәылантәи аинвестпрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны аферма дуқәа раартра, аха уи залмыршахеит. Иазгәаҭан, 2009, 2011 шықәса рзыҳәан Урыстәыла иҳабжьоу аицәажәара аинвестпрограмма аҟан афермақәа ҩба, аха аицәажәара аҟан аспециалистцәа ианазгәарҭа, нас, Урыстәылатәи иҟаз иааны, иара аферма аҟаҵара, нас аԥара 100, 200 миллион аҟынӡа аԥара зҭахқәаз афермақәа ргылара иалацәажәон, аха иақәнаго адгьылқәа уи аферма аҟан иҟамызт. Избанзар, аферма ргылан, иахәҭоу афатә арахә рзыҳәан зегьы наҟ анҭыҵынтә иаахон, уи аекономика маҷк ииашамкәа ҳәа иԥхьаӡан, убри аҟынтәи уи усҟантәи аԥарақәа ирыԥхьаӡеит даҽа хырхарк ахь ирышьҭырц. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит, дара ахаҵгылара шарҭо аҭаацәаратә фермақәа, уи арҿиаразы анхаҩы ииҭаху амаругақәа рыла ицхраауеит, уи адагьы Аԥсны аҳауа ианаало ажәхьақәа аахәаны ишааргоу. Уажәы иаахәан акарантин ыҟоуп, нас Краснодар тәылаҿацәа аҟан, убри иахырҟьаны, Татарстан иаахәаны иҳамоуп арахә 100-к инеиҳаны, уи ҳара иҳнаало, ҳара ҳҭыԥ ианаало арахә роуп апородақәа, избанзар иагәаҳҭахьеит, аԥышәа ыҟоуп, арахә ааӡаҩцәа ԥыҭҩык абри иааганы ашьха измоу, афермақәа змоу, ҳауаажәлар, нас анаплакқәа змоу, убырҭ убрантәи иааганы, абарҭ апородақәа рырахә ирыцуп, убри аҟынтәи, нас ианаалоит. Убарҭ арахә, нас ажәхьақәа, аҳәарақәа, аԥхьаҟа, нас аҿиара азыҳәан, иара убыс, нас иара аҿиара азыҳәан ацәқәагьы, абарҭ ирҭахқәаз ҳауаажәлар, 17 проект, абарҭ арахә аахәаны, аԥара шәаны, акарантин ишахәҭоу ахысра иаҿуп, ари амчыбжь идәықәлоит уантәи, ара инаргалак ишаны ауаа ираҳҭоит дара апроект иалахәыз. Аминистр иҳәеит, апроектқәа рынагӡара иалагаанӡа арахә ааӡара знапы алаку аҭаацәарақәа ирҭааны ишырбаз, урҭ рнапы злаку аус шеиҿкаау шгәарҭаз. Ара акомиссиа ыҟан, дара рҭыԥ аҟан, рырахә ааӡарҭа аҟан, ирымаз условиақәа аҭагылазаашьа гәаҭан, абарҭ арахә абарҭ ҩыза ацхыраара раҳҭар, ирызхоит, иҟарҵоит ҳәа ахьиҳаԥхьаӡаз акомиссиа абарҭ алаҳархәит. Иахьа аџьармыкьақәа рҿы ахәқәа цҳауеит. Хшлыхла аӡынразы ибеиам Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ахәқәа еилаҳкаарц ҳаӡбеит. Иҳадаҳкыло, иаҳҭиуеи рыбжьара 50 шә-мааҭкҵәҟьа ҳзадҵаӡом. 50 мааҭ убас абжьаратәи иҳамоуп разница. Аԥсуа нхаҩы иџьабаа ашәари 10 000 иаԥсазароуп, уиаҟара џьабаа ацуп, аха аԥсҭазаараҿы нас усҟак ыҟам. Иахьцалакгьы ргәы нҳархаӡом, излауала, излауала ахә, ртауар ахә ргоит. Первый 400 стоит, сулугуни 600, а копчёный 700, 750 домашний. А продукция откуда? Сельская. Сулугун принимаем 500, 550, а первый 300, 350 принимаем. Сулугун 700 рублей, домашний сыр килограмм. А ашьаӡа 450, 400. Домашний сыр Владимировка, это Яштуха первый, с Эстонки, всё местное. Берём мы у колхозников 600, 650, белый сыр. Первый сыр мы щас чуть-чуть цена упала, мы брали 500 рублей, а щас берём 350, 400 продаём. Ашәа ҟаԥшь ирҩан иаҟоу иаҳа хәцәгьоуп есқьынгьы. Уи зыԥсои? Уи 700 мааҭ иаԥсоу ауп, изеиԥшроу еиԥш. 700, 750. Ашкәакәа 600. Зынӡа итатоу, зынӡа ҿыц еилаҵара 600, 650. Ашәаӡа 400 мааҭ. Қыҭа аҟынтәи иаҳзааргоит, ақыҭақәа рҟынтәи абраҵәҟьа игылоу зегьы. Ахә иаҳа имаҷхеит уажәы, аныҳәақәа раан хәыҷык иаҳа еиҳан, ахшгьы иаҳа имаҷын азыҳәан. Уажә хәыҷык ахш ианазҳалак, нас ахәгьы хәыҷык иагхоит. Иҟалап, ахәаахәҭыҩцәа ирзымгәаӷьызар ашә ахә иҵегьы ишеиҳау аҳәара. Уи зхароу дара ракәым, ахшлых амаҷра акәхап изыхҟьо. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит, ақыҭа ауааԥсыра аџьармыкьаҿы иааны рхатәы аалыҵ ықәыргыланы аҭиразы аҭыԥқәа шыҟоу, аха анхаҩы иус наимырхарц азы иаалыҵ ахәаахәтәы ир аахәаны ирласны ишьҭахьҟа дхынҳәуеит. Уигь ҭаҳҵаауан ҳара, иаша шәасҳәап, нас аџьармыкьа абри аусура азауад ахь иҭыҵуа иҩызоуп аусуцәа аџьармыкьа аҟынгьы аус зуа. Убырҭ дара убра иқәгылоуп, иааиуа анхацәа, нас убырҭ рҟны ирыхәҳауеит, нас дара иқәҵаны ирҭиуеит. Аиаша шәасҳәап, анхацәа азин зҳамами, ҳара ҳнеины иаҳҭиит ҳәа зҳәо, урҭ рҩызцәа аҭагылазаашьа рымоуп. Иҭахыҵәҟьазар, аҭыԥқәа ҭацәуп, иҟоуп, иара дықәгыланы аамҭа имазар, шьжьымҭан дааны, аха ирзаԥсаӡам, ирыԥхьаӡаӡом, абра капеикқәак рцәыӡыргьы, аамҭа мырӡыкәа шьжьымҭан иааины инарыҭаны ацара иаҳа ирзыманшәалоуп азыҳәоуп изыҟам. Ақыҭанхамҩа министр иазгәеиҭеит, ацхыраара зырҭаз аҭаацәарақәа еснагь ахылаԥшра шрымазаауа, акомиссиа ахаҭарнакцәа шырҭаало, рус алыҵшәақәа шгәарҭало. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабранмза 2 рзы 24 сааҭ инаркны 18 сааҭ рҟынӡа Аҟәа ахәҭак ӡыржәтәда иаанхоит. Абри атәы анацҳауеит аӡыканал. Аӡыржәтә ҟалаӡом Ешба имҩаду, Ажәытә ҳабла, Колос, авокзал, Адыгаа рымҩаду, Вием, Аҩадатәи ахәҭа, ақалақь агәаны, аџьармыкьа аҭыԥқәа рҿы. Аӡы аанкылахоит Воронови, Арӡынбеи, Сахарови, Гәлиа рымҩадуқәа реихсырҭақәа рҿы имҩаԥгахо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабранмза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиӡом, уахынла 3, 8, ҽынла 10, 14 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск аҟоуп. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.